Регионсенче чӑвашсен культура автономийӗсем еплерех ӗҫлеҫҫӗ? Тӑван культурӑна, чӗлхене, чӑвашлӑха, йӑла-йӗркене аталантарас тесе мӗн тӑваҫҫӗ? Кун пирки пӗрлӗхре пирӗн вӑй ятпа иртекен ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра паян 1 миллион та 430 ытла пин чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен ытларах пайӗ пирӗн республикӑра тӗпленнӗ. Ыттисем вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе саланнӑ. Чӑвашсен федераци наципе культура автономийӗн президенчӗ Леонид Черкесов ентешсем ҫӗршывӑн кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнсан та хӑйсене мӑнаҫлӑ туйччӑр тесен чылай ӗҫ тумаллине палӑртрӗ. Пушкӑртра Константин Васильевич Ивановӑн юбилейне мӗнле туса Слакпуҫӗнче пысӑк мероприяти туса килтӗмӗр, ӑна астӑватӑр пулӗ. Крымра ҫавӑн пек Акатуй турӑмӑр, ӑна вӗт пуҫтарӑнса кай-ха, 500-600 ҫын. Тӗллев лартрӑмӑр тата кӑҫал Мурманскран Байкала ҫитиччен тесе Байкалра мӗн чӑваш культура кунӗсене тӑваспӑр тесен те Иркутскинче. Ку ҫеҫ те мар, калӑпӑр, халиччен ирттернӗ уявсене те анлӑлатма палӑртнӑ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, Республика кунӗнче пирӗн тӑрӑха 60 ытла регионта пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитӗҫ. Кашниех чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ курав йӗркелессе пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев. Ҫитменлӗхсемсӗр те мар, калӑпӑр, патшалӑх гранчӗсем ҫукки ура хурать, апла пулин те чӑвашсен культура автономийӗсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Плансем тӑрӑх пирӗн 28 мероприяти ирттеретпӗр эпир ҫулталӑкне. Анчах та вӑл 28 вӑл план тӑрӑх, анчах эпир хамӑр пурнӑҫра ирттеретпӗр 50 ытла мероприяти. Мӗншӗн тесессӗн эпир плана кӗртместпӗр Мӑнкунне, Ҫӑварнине, ачасене вӗренсе пӗтернӗ кунсенче. Мӗншӗн тесессӗн эпир тачӑ ҫыхӑнатпӑр хамӑрӑн управлени образованийӗпе, отдел культурипе. Ҫавӑнпа та пирӗн Белебе тӑрӑхӗнче 13 800 чӑваш хутшӑнать тата. Пирӗн чӑвашсем нумай Питӗр хулинче. Официальный статистикӑпа 14 000 ҫынсем унта пирӗн. Эпир чӑнах та чӑваш чӗлхине манмастпӑр. Пирӗн чӑваш ҫӗршыва манмастпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та ҫакӑ пирӗн туйӑм ӗнтӗ вӑл, ҫакӑ пирӗн юратнӑ, вӑл пирӗн, наверное, аннен сӗтӗпе пирӗн ҫине ларнӑ. Ҫавӑнпа та эпир Питӗр хулинче тӗл пулатпӑр. Кварталта пӗр раз тӗл пулатпӑр. Эпир Кӗрсӑри, Ҫӑварни, Акатуй ирттеретпӗр чӑнах та. Пирӗн юратнӑ артистсем пыраҫҫӗ-ха ӗнтӗ паллах унта. Кӑҫал наци телевиденийӗ спутника тухма тытӑннӑранпа кашни киле чӑваш хыпарӗсем ҫитме пуҫларӗҫ. Ҫавра сӗтеле пуҫтарӑннӑ чӑвашсем куншӑн иксӗлми савӑннине пӗлтерчӗҫ. Эпир тахҫанах кӗтнӗччӗ халӑх, халӑх кӗтет. Мӗншӗн тесен ҫынсем пурте ҫавӑн ҫинчен калаҫаҫ, пурте пӗр-пӗрне шӑнкӑравлаҫ, Чӑваш Республикинче те шӑнкӑравлаҫ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр кӗтсе лараҫ. Ҫав передачӑсене чӑвашла вот, питӗ пысӑк ӗҫ туни пулчӗ вӑл ҫав. Ҫавӑншӑн питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин, Андрей Шоклев.